Kwbangma salni yagulo laibo faika tini kisisa chini lukurokno laibo fai kok sanani bagui chini tiprasarokni thinangni kokno wansuguino tini laibo faimani joto lukurok laibo faika hingke kok sanani chengnai joto tiprasarok faibaidi lai kwbangma salni yagulo khai tongo bahairok tongbai tiprasarok joto rangchakni maya gwnang lukurokno khakchakmati hamjakmung yapharo jotono sanja kaham ang tini laibo faimani main naharmung hingke chini bubagra bai saklai rijak bwswkangni 12 tarik April chini ADC ni general election ekiba chongbari chwng joto tiprasa lukurok thansakhai bubagrano logirinani bagui koyo norok joto lukurokno muchungjakmani je chwng kebo bai alliance takhai ekiba kwthawi buto tapachadi hini samani abono tini bubagra tini sarigo joto tiprasa lukurokno saklai rikha je chwng kebo bai alliance ingya chini tiprasarokno mwthangnani bagui chwng joto tiprasa lukurok tamo CPM tamo Congress tamo BJP jotono taklai bubagrano logirinani bagui bubagra saklaijak gang asa khayo je bubagra je sabang kogrokno kaham kaino bujibai khna bubagra kuno dino tiprasa ni accord bai ekeba tiprasa ni manthai sokta bai bubagra kuno dino compromise khlaiya abono proman wngkha chwng ADC chongmario taklai independent haikeba chwng alliance ingyawi chini tiprasa hamkraini bagui tipramortha party chwng independent babeno chwng choba khlainai chwng joto tiprasa lukurokno omono koinani muchungo taklaini election taklaini chongmari sudu chongmari obo omo hingkai chini bwsa bwtui chini busurokni bobishotni kokno wansugui chongmari o chongmari o chwng joto thansakhaino chini bubagra no chwng logiri laino faidi abono chwng jotono chwng logi sano chini tiprasarok bo jotono ready ang asa khayo karon chwng social media ni bising Facebook WhatsApp ni bisingti chwng nukha joto tiprasarokno alliance tak khlaidi ni chwng samani rok nukha ke bubagra bo chini tiprasani manthai soktai mayawi kuno dino kebo bai alliance khaya abono proman khairika tei tiprasarokni manthai soktai tei chini tiprasarokni logiono tongo chini bubagra obono proman khairika sudu rajniti khane bagani politics khainani bagui bubagra nongkhorjak gya bubagra nongkhorjak tiprasani bagui tiprasani hamkraini bagui samung khaina bagui nongkhorjak ke o jorao chwng joto lukurokno rajniti no torjagyawi dophano torjagui bubagrano logi ridi hini angbo bubagrani khoroksa warrior wngui norok joto rangjakni lukurokno joto maya gwnang taku buku okra chakrano khulumui koijao je taklaini chongbari chini bubagrani hamkraini tei chini bubagrani wansukmung je tiprasarokno bahaike phiyognani o wansukmungno wansuguino bubagra tini no compromise hini chwng samung khaifemani nukha hingkai joto lukurokno chwng omono koinani muchungo je chini manthai soktaini bagui chwng kebo bai kuno compromise khaya ge chini tiprasarokni manthai soktaini bagui chini bubagra kuno dino compromise khaya abono proman wngkha hingkai faidi tabo o jorao chwng joto tiprasa thansa khayui bubagrano logiriwi chini dofhana chini tiprasarokni thinangno chwng chungsacha khainani
hawo chini odhikar mannani teikhai sung bwswkangni salo bwswkangni chongbario sung bubagrani yapri krak khalnani bagui sung joto Tripura Motha Party ekebe chini TMP no sung Androso Mario Butri oi bubagrano kwplai khlailai amono chini smai ngna nangnai ka amono chini wansukmung chini bwsabwtui মানে chini busugrokni bobishotno sung kuno dino rang kisa misa manma bai sung phalui ria abono sung mawan suklainai ge phaidi takhoro bukhoro koklogia norok bai live phaimani je main naharmung omono chini Tripura dofarok tini joto thansakai bubagran logirinani alliance takhaji bubagra hini chini Tripura dofarok bubagrano je koimani o bubagra chini koimungno narkha bubagra kuno dino Tripura sabai kuno dino compromise khlaiya abo sung tini srai nukjaka ge phaidi sung jotono bubagrano hambaiya pharlainai plus bubagrano logiri lainai bwswkangni salo chini bwsabwtui busurokni kokno wansugui bubagrani bagui samung khlailainai sung jotono nung ang jotono warriors bubagrani o jaga kebo ang kotor bo chikon bo politician ang politician or kuno politics ni koge जों दफानि kokno wansugino जों bubagrano जों logiri lainai je borok negative je borok hamia sanani muchung jago bubagrano bo sob somoi no hamia no sanai je borok Tripura dofano mo thangnani muchung jagya bo kubuni rajnitik bodolo baharnai abo jotoni janjani adhikar tongo right tongo sabo bo rajnitik bodol khlainani kintu chini bubagrani naharmung hingkai chini Tripura rokni manthai sokthai no ekebe chini legal je manthai je rights tongmarok aborok bebhagno manani bagino tini bubagra chaya nang yawi samung khai tongmani jorabo sung bubagrano logiri thai kai chini Tripura rok jotono logi boriwi tongo sung nugui tongo kai je logiri tongnai rok je bubagrani bagui suri tongnai rok joto Tripura lukurok no ang khabai khukbai norno hambai yafaro chini Tripura Motha Party ni ngui gai bwswkangni salo je sanopano bubagra ticket ritung je sanopano bubagra chongui rohortung bono ani soinik hini chongui rohokangkai sung je Tripura kamio tongnai chini borok rok chini lukurok jara edise amchayo tongnai jotono bubagrani je sanamui rohojak bubagra je borono chongui rohoro bono kwbang bud baikhai kwplai khlai bwswkangni salo chini Tripura mo thangjaknai jat omahai samung जों मा खायलायनाय ओंखाय आबोनो ताखुरो बुखुरो जे लाइभ नाय tongnai norok joto like ri tongo hambai afari tongo norok nobo ang khabai khukbai hambai afaro bubagrani torof hoite te bubagranobo ang hambai mai afaro je nung tini ti compromise khaya जों abon bagi alliance khaliya tini Tripurani joto Tripura lukurokni koimung te Tripura rokni je khani wansukmung o wansukmung moteno chini bubagra decision nawi tini sarigo live khlai bo sai khna rikha gebono जों belai kheno hambai mari unaidi chini bubagra busuk chini Tripura rokno hamjak gabono proman phaidi takhuro bukhuro tini nogo tongui phano जों jara nogni kutul manya kai ma suri lainai ma khulum lainai mutaino chini Tripura rok जों belai no munakni dige thangui tongo joto dige tubino kaisa dige tuya chini rung srungnai chini shikla rok tung kwbangma jaga drugs rok chawi chini Tripura rok lam koroi tongbayo chini Tripura rok kwbangma competitive exam rogo जों tobo kasawi manya chini kami ni lama tui yang general area ni hai ingya chini kami amsayo college kaham kri office kaham kri karon जों मन्त्रि ngui tongphano जों sanmung rokno sanui tongphano जों rijagya tangui kai chini thani of fan kriko salsa of fan phainai jodino chini Tripura rok chini bubagrano logi riui tongkha hangkai ke phainai salo chini bubagra chini Tripura rokno chini Tripura rokni adhikar rinai abo chini bubagrano kuthuk wansugui samung khaitongmani norok nugui tongo जों प्रत्येक meeting gono joto awareness program no जों okok masao chini Tripura rokni ha tongo hini tongphano chini thani proman potro guri kaisa registration kri chini nukhung kaisani portonto chini thani kagos potro guri kintu jara o hani original malikya bongni thani ke joto kagos potro tongbai marok जों nugui tongo ngai abono chini bubagra wansugo je chini Tripura o hani bwsa o hani original malik rokno
जों जेसा खायफानो अ हानि अधिकार माने लैंड राइट जों आबो जेसा खायफानो मारिनाय आबो चिनि बुबाग्रा कुथुखाय वानसुगुइ सामुं खाय तंमानि बागैनो दिनै चिनि बुबाग्रा जोंबे आमसुकै लगिरिउइ दङ चिनि बुबाग्रा मुचुं जागो जों जे बारियो जोंनि मुखितों काय तंमानि चिनि जे राबार बागान गोबांमा सेगुन बागान जे खालाय तंमानि अ जागारनि अधिकार चिनि थानि इनका अ जागानि अधिकार तंफानो चिनि अ जागा चिनि इनको चिनि आवताहि तंफानो चिनि थानि आबुनि प्रमाण पत्र करि अथवा पर्चा करि चिनि थानि खतियान करि आबुनो याफारना बागैनो चिनि बुबाग्रा सामुं खाय तंजाओ गेचिं डाइरेक्ट फंडिंग सानै दङ चिनि तिप्रासारक एडिसि आमसे तंनायरो बिसिरबांनो रां पैसा करि आबुनो जोंनो डाइरेक्ट एडिसिओ रां रहरदि स्टेट गभर्नमेंट नि थ्रुते तार हदे कारण स्टेट गभर्नमेंट नि थ्रुते रहबुइ जों नुगुइ मानो बेतन रो रिमेयं तो एडिसि हापां तांग हेके जोंनो रां रहरिया राजनीतिक थंनानि बागै स्टेट गभर्नमेंट रक रां खजारि तंमार रक जों नुगो चिन थानि फान करिनि बागै जों नुगुइ तंफानो कुनु खलायमाइया फान बोलते बुमति फान बा सरिनि फान या और है कलमनि फान से अ कलमनि फान मानना हकाय अ डेमोक्रेटिक कान्ट्री वहकाय राजतंत्र चलिया ताबो गणतंत्र वहकाय जे बरक गोबां बन शासन खायो गाबो जों नुगुइ दङ ओंखाय जों नुगुइ दङ चिनि मानि कक कक बरकनो रमान स्क्रिप्ट बाय सिरिनानि अमनबो जोंनो सिरियांगै दङ तांगैबा जों थानसा करिनि बागै ओंखाय थानसांनानि जरा सकपाइक्या त्रिपुरावो तामो देबरमा तामो रियां तामो काइपें तामो कलय तामो चाकमा तामो रुपिनी तामो जमातिया रियां जत जों थानसाखै सामुं खायका हंखाय चिनि मानथाय जों सालसा माननायनो माननाय अबनो जों फादि चिनि बोसोगांनि सालो चिनि बुबाग्रा जेनो फानो बो खरकसा कैंडिडेट चंगिरो हरतुं बनो चिनि बुबाग्रानि चंजाखिनि जों बनो गोबां बुट बायखे जों कप्लाय मा होनाय तांगै हिंखाय चिनि एडिसि हापांगो 2021 बुबाग्रानि हापां आचुमानि लगे लगेनो अनेक बिल लक जों रहरि रिखा दाउ किन्तु पास जों खालाय जायगा आमनि बागैबो बुबाग्रा प्रिपेयर खाय दङ दिनै एडिसि इलेक्शन मानि एकमात्र बुबाग्रा तंमानि बागैंगो तांगै हिंखाय एकमात्र बुबाग्रा दङ हिंखाय जों सुप्रीम कोर्ट केस मागेके जे 2016 सालो बिसि इलेक्शन मासे তিনি সুপ্রিম কোর্ট হাইকোর্ট কেস খেকা হাইকোর্ট কোন পাত্তারে জাগলিয়া তিনি সুপ্রিম কোর্ট কেস খেমে পড়েছে বিসি ইলেকশন জুন মাস নি বিসিং মা খাইছে নাই আমনি হামবাইবো जों बुबाग्रानो मारियो ओंखाय जों नुगै दं आबनो তিনি জেনারেল इलेक्शन जे असमय मते नुगै दंमा बेबागनो बुबाग्रानि चुबा मुंबाई बुबाग्रानि वानसुक मुंबाई नुगै दं निजिनि बायथां रां खरस करै आसक लाख लाख सुप्रीम कोर्ट रां सबाय তিনি बुबाग्रा अमहाके दफानि बागै सामुं खायतों थानि फायदि जों जत लुकुरक थानसाकै चिनि बोसोरनि जबानो जों कप्लाय खालायलायसिनाय जतनो हामबाय जे नाय दंनाय लाइब्रेरि दंनाय जे हामजाक मुं याफारि दंनाय आनि लाइभ नाय दंनाय लुकुरकनो जत गाहाम करं दंबायदि तिप्रासा दफा आयुगलकथुं तिप्रासा सालसा कप्लाय नायनो अ तिप्रासा हावो कारण म अंका तिप्रासा रकनि हा जतनो हामबाय खुलुमबाय क्या